Ырӑ кун пултӑр, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Паян ку йышра пин ытла ҫын. Ҫурри ытла килте е обсерваторта. Ыттисем сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вирусран сипленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫул ҫитменнисем те пур. Ҫирӗме яхӑн. Коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Ӗнер 76 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл паян кун тӗлне чи пысӑк кӑтарту. Паян тата 62 ҫыннӑн анализӗсем ҫирӗпленнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1282 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 302-н, вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй сӑмахӗнче килте лармалли тапхӑр пӗтӗмӗшле вӗҫленнине пӗлтерчӗ. Анчах та кашни регионта вырӑнти лару-тӑрӑва шута илмелле. Чӑваш Енре хальлӗхе ӗҫ-пуҫ ҫӑмӑлах пулман пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫирӗп йӗркене малалла та пӑхӑнмаллине палӑртрӗ. Ковид-19-па аптранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсемпе Сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантарӗҫ. Ҫакӑн валли ҫӗршыв республика хыснинчен 110 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Хушма тӳлеве республикӑри 3462 медицина ӗҫченӗ тивӗҫӗ. Вӗсенчен 2411-шӗ пулӑшӑва илме ӗлкӗрнӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ыттисен те илсе пӗтермелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каларӗ. Коронавирус ернӗ ҫынсене сиплекенсене тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлекенсене 25 пинрен пуҫласа 80 пин тенкӗ таран парса хавхалантарӗҫ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те лекеҫҫӗ. Ку ушкӑнри тухтӑрсене 50 пин тенкӗ, водительсемпе вӑтам тата кӗҫӗн медицина ӗҫченӗсене 25 пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Пулӑшӑва поликлиникӑсемпе стационарсенче тӑрӑшакансем те тивӗҫӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама кӑҫал 597 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа. Хальлӗхе 200 миллион тенке яхӑн нухрата усӑ курнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ шыракана вырӑн тупса парасси. Ытларах ҫак тӗллеве пурнӑҫлама яраҫҫӗ уйӑрнӑ укҫа-тенке. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗнче республикӑра пурӗ 30 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ тӑватӑ уйӑхра яваплисем пулӑшнипе 7 пине яхӑн ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Сусӑррисен ыйтӑвне те тимлеҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Кӑрлач ака уйӑхӗсенче 153 инвалид ӗҫлӗ пулнӑ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнисене Чӑваш Енре ӗҫ пуҫарма майсем те туса параҫҫӗ. Кунпа хальлӗхе 13 ҫын усӑ курнӑ. Профессиллӗ е хушма пӗлӳ илме 500 ытла ҫынна янӑ. Ку енпе пенси ҫулӗпе утакансем хастар усӑ курни палӑрать. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни ӗҫсӗррисен хисепне самай ӳстернӗ иккен. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа 20 пин ытла заявлени шута илнӗ. Раҫҫей Ӗҫ министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫсӗр тӑрса юлнисем 12 пин те 130 тенкӗ пособи илееҫҫӗ. Енчен те ҫак ҫемьере ҫул ҫитмен ачасем те пур пулсан, кашнийӗншӗн тата виҫшер пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чир алхаснӑ тапхӑрта пур кирлӗ хута та электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Республикӑри предприяти-организацисем «Работа России» порталта ӗҫ вырӑнӗ пурри пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак меслетпе пурте усӑ курмаҫҫӗ иккен. Унта Чӑваш Енри 1350 пӗрлешӳ ҫеҫ кӗнӗ. Паянлӑха республикӑра 12 пин ытла ӗҫ вырӑнӗ пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑтартусем тӑвассипе ҫеҫ тимлемелле маррине каларӗ. Ӗҫсӗррисен хисепӗ тӑватӑ хут ӳснӗ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнӑ кашни ҫын хӑйӗн правине, мӗнле ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарнине пӗлмелле. Малалла ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн финалне тата ҫурма финалне тухнисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Вячеслав Борисов тӗл пулчӗ. Республикӑри ҫамрӑк хастарсен ӑмӑртӑвӗнче вӗсем яш-кӗрӗме вӗрентсе пырӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс хӗрсе пырать. Унта пин ҫур ытла заявка тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакансенчен 90 процентне яхӑн 18 ҫултан пуҫласа 25 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем. Вӗсенчен ҫурри ытла студентсем. Аслӑ шкулсенче е техникумпа колледжсенче вӗренеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен. 17 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Паянхи куна конкурсӑн куҫӑмсӑр тапхӑрӗ пырать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Этап пӗтӗмлетӗвӗсемпе мала тухнӑ 300 ҫын малалла ӑмӑртӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта пӗрлехи тӗрӗслев ҫырмалла пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ӑна та куҫӑмсӑр мелпе ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ун пек май килмесен вара ҫак тапхӑра каярах йӗркелӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса хальлӗхе 250 яхӑн заявка панӑ. Хутшӑнас, кӑмӑл тӑвас текенсем ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов. Хыпарсен каҫхи кӑларӑмӗ эфира 19 сехетре тухать. Тепре тӗл пуличчен хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.